Çiçek şudur. Çiçeğin rengi bu. İçinden bu 300 çıkar. Her çiçeği açtığında bir kırmızı çıkar, bir konç çıkar, bir de çaylık çıkar. Bunları kök boyada kullanıyorlar. Hani halı falan yapıyorlar ya. Ковер красить. Bir çiçeğin içerisinde çıkacak şeyi açalım şimdi. Ne kadar çıkıyor? 2 tane, maksimum 3 tane. Görüyor musunuz? Лепестки. 1 ve 2 tane çıkıyor. Fazla çıkmaz yani. O yüzden bunlar çok kıymetlidir. Поняла, как это Şu получается? mesele belki 5000 tane çiçekten çıkıyor. Çiçek ne zaman? Açılıyor mu? Ha? 5-6 ay sonra. Ha, yaz. Yaz. Bunlar makineye vurulmamış hali, bunlar da makineye vurulmuş halleri.